Hey. Hi. Welcome. Welcome to our Walked. Okay, Thelma. Woo! Hú, er búin að vera svona í allan morgun. Hæ, velkomin í Laki hjá okkur. Við erum að fara fyrst á æfinguna núna. Hér í Katar. Hvað er Laki hjá? Og... Laki? Nó, hvað ætlum við að gera eftir? Person. Nei, nei, við ætlum að horfa á strákana. Hérna, við þurfum að fara niður. Nice, very nice. Við erum á leiðinni á æfingu. Heitt. Allt og heitt. Þetta er ekki rata svona blu. Þetta er rata svona góld. Þið vil ekki koma inn. Er ógæslega heitt. Heitt, get ekki. Ertu að tjóka? Það er pótímæfing í gangi. Gerung dodo. Við erum sem sagt á stökki núna og það er bara basic í dag og við eigum tvíslá og slá eftir. Gólfið búið, mjög hart gólf. Dominó í stuði, allir stuði, það er bara langur dagur. Við vorum bara leita á Hvernig var æfingin? Góð æfing. Veist það starri? Það er sveittur. Mjög sveittur. Áldin er fín. Margrétin. Ég held það. Það er hérna. Jú, ég er lasa. Kímerska liðið. Svo það bara vera fín. Ég skal líka vera aðeins að tegja þér. Sonja. Íþróttanammi. Margrét borðar bara epli. Bara epli. Æðislega. Og banana. Ég þekktur þessu þær voru bandarísku. Það er helviti gott að. Það er hittan mikið meira kósi. Jó, var bara einhvern tíðan. Hello. Hey guys. Þetta gera það sem að við erum að byrja.
Þú veit að má ekki. Ég vil ekki fá Magnús á gólf. Þeirra aðferð er bara... Sko. Þetta eru líka með svona dóti. Þetta er heiminn gótt. Hér er það til. Þetta er svona ókjöfst. Á hvað, munið þá að þið byrja? Stökkja eins og ég. Nei, það er í og þau byrja stökkja eins og ég. Yes. Já. Það var ekki mikið strætt á sér. Hver er hérna? Simón, bæri sér mætt. Ég veit ég segir að fara frík út núna. Ok, hvernig var? Það fengur sér bara alltaf öllu, sko. Varstu sem sagt að tjekka hvað bandarísku stelpurnar fengur sér að borða? Nei, ég var bara að sjá þær og ég sá það í leiðinni. Hvernig líður? Bara mjög vel. Fyrir... Jú, mín. Það fá mín. Hún talar alltaf við mig. Ok. Þú er ógeðslega sæti í morgun. Já, ég líka. Við ætlum að vera í saman bæskólnum. Og ég get sagt, ég læk... Það getur sagt svona, ó, já, já, við ætlum að vera í... Ég hef líka sagt hérna, ég læk mér fóru á Instagram. I was wearing this. This is a special place in my heart. Ég andi og ég öskraði. Ég bara, það kom bara, Simon Biles liked your photo og ég bara... Og tók ég það 5 minútur í screenshot.